Raz, dwa, trzy. O, działa, działa. Słychać mnie dobrze? A, jest wszystko dobrze. Vous entendez bien? Obiecuję, to ostatnia niedziela tego miesiąca, Je vous promets que c'est le dernier dimanche de ce mois-ci gdzie będę was męczył. où je vais vous énerver un petit peu. Chciałem się wami podzielić takim krótkim przemyśleniem co tego tygodnia. Donc je voudrais partager avec vous une pensée de la semaine. Z pewnym bratem rozmawialiśmy po nabożeństwie. Donc nous avons parlé avec un frère après le culte. Nie będę mówił jego imienia. Je dirai pas son nom, Ale mieliśmy taką fajną refleksję. mais on a eu une réflexion. I myślę, że zgodzi się, żebym się tym podzielił. Et je pense qu'il sera d'accord que je le partage. Mówi tak, Robert, Il m'a dit, Robert, czemu ja? pourquoi moi? Czemu ja taki słaby? Pourquoi moi si faible? Czemu ja taki nieperfekcyjny? Pourquoi moi si imparfait? Czemu Bóg mnie wybrał? Pourquoi Dieu m'a choisi? Odpowiedź była prosta. Et la réponse était facile, Bo Cię kocha. car il t'aime. Bo kocha każdego z nas. Car il t'aime chaque personne. Miłość Boża jest nieracjonalna. L'amour de Dieu est irrationnel. Nie da się jej pojąć. On ne peut pas la comprendre. To jest jak miłość ojca i matki do dziecka. C'est comme l'amour du père et la mère vers son enfant. Nie da się jej pojąć. On n'arrive pas à comprendre. Póki nie przeżyjesz jej, Tant que tu ne vis pas ça, nie pojmiesz jej. tu ne vas pas comprendre. I tak samo było tydzień temu. Et c'était comme ça la semaine passée. Bóg wybrał Ciebie, Dieu t'a choisi. każdego z nas, Il a choisi chaque personne, bo Ciebie kocha. car il nous aime. Bo po prostu Tout simplement, Ciebie kocha. il t'aime. To jest takie proste, C'est tellement facile. a my lubimy komplikować. Et nous, on aime bien compliquer. I temu jest dla nas niepojęte, Et c'est pour ça qu'on n'arrive pas à comprendre. póki nam Bóg tego nie objawi. Tant que Dieu ne le montre pas. I tydzień temu mówiliśmy o tym. Et la semaine passée, nous avons parlé, Mówiliśmy o tym, że Biblia jest bardzo praktyczna. nous avons dit que la Bible est très pratique. Biblia nie mówi o czymś, co jest niezrozumiałe. La Bible ne parle pas de quelque chose qui est incompréhensible. Nie są to legendy albo baśnie. C'est pas des légendes ou des contes. Biblia jest praktyczną książką, La Bible est un livre pratique natchnioną Duchem Świętym. qui est inspiré par l'Esprit Saint. I tydzień temu mówiliśmy o tym, Et donc la semaine passée, nous avons dit że przez błąd Adama i Ewy que à cause de la faute de Adam et Ève, wszyscy jesteśmy duchowo martwi. nous sommes tous morts spirituellement. I jedynie ofiara Jezusa Chrystusa Seulement l'offrande de Jésus-Christ i pełne zaufanie Bogu et la confiance à Dieu może nas ożywić. peut nous réveiller, Może sprawić, peut faire że ta pustka, która jest w nas, que ce vide qui est à l'intérieur de nous zostanie uzupełnione. sera rempli. I kiedy zrozumiemy tym, kim jesteśmy, Et quand nous allons comprendre qui nous sommes, kiedy zrozumiemy to, co Bóg zrobił dla nas, quand nous allons comprendre ce que Dieu a fait pour nous, kiedy zrozumiemy ofiarę Jezusa Chrystusa, quand nous allons comprendre l'offrande de Jésus-Christ, to zrozumiemy, kim tak naprawdę jesteśmy w Bogu. alors nous allons comprendre qui nous sommes en Dieu. I mówiliśmy o tym, Et nous avons dit, i to będzie dalsza część dzisiejszego kazania, et ça sera la suite de la prédication d'aujourd'hui, że jeśli decydujemy się iść drogą ufam Bogu, donc si on décide de prendre le chemin, je fais confiance à Dieu, jest to codzienna decyzja. c'est une décision de tous les jours. To nie jest tak, że wziąłem ją raz w swoim życiu, Ce n'est pas qu'on prend cette décision une fois dans notre vie, już to mnie nie obchodzi, et puis après je m'en fous, ale codziennie mais tous les jours, podejmuję decyzję, je prends une décision. czym chcę iść tą drogą, Est-ce que je vais marcher sur ce chemin? czy chcę dalej iść za Bogiem, Est-ce que je vais continuer à suivre Dieu? czy ofiara Jezusa Chrystusa Est-ce que l'offrande de Jésus-Christ dalej działa w moim życiu, agit toujours dans ma vie? czy dalej Est-ce que toujours wiem, co Jezus zrobił na krzyżu za mnie. je sais ce que Dieu a fait sur la croix pour moi? Jak widzieliśmy tydzień temu, Et comme nous avons vu la semaine passée, naszym źródłem staje się Bóg, quand notre source, Dieu devient notre source, to w naszym życiu alors dans notre vie, mamy konsekwentne działania. nous avons des réactions en conséquence. Bóg zmienia nasze myślenie, Dieu change notre façon de a penser. my zmieniamy Et nous changeons to, co robimy, ce que nous faisons, swoje zwyczaje. nos coutumes. I dzisiaj Et aujourd'hui, chcę wam przedstawić jeden z tych zwyczajów. je voudrais vous montrer un de ces coutumes. Jest to zasada 4P. C'est une règle de 3P. Nie jest to biznesowa reguła. C'était pas une règle de business. Jak pastor mi przed nabożeństwem Sugerował. przepraszam. Sugerował. Powtórz po polsku jak?
że pastor zasugerował. Zasugerował. A propozy. Donc, ce que pasteur a proposé avant le culte. Ta zasada Et cette règle, jest fundamentem naszej wiary. c'est la base de notre foi. Ale tak jak powiedziałem na początku, Biblia nie daje nam tylko duchowych zwyczai, Comme j'avais dit au début, la Bible ne nous donne pas seulement des règles spirituelles, ale jest czymś praktycznym. mais elle est pratique aussi. Ta zasada brzmi następująco. Et donc cette règle, c'est Przyznaj się, avoue, pokutuj, réponds-toi, pamiętaj. souviens-toi. Każdy z nas Chacun de nous popełnił kiedyś jakiś błąd. a fait une erreur dans sa Mniejszy vie, albo większy. plus petit ou plus grand. Ta zasada Et donc cette règle ma największy sens, a du sens kiedy mówimy o grzechu, quand on parle du péché, ale nie tylko. mais pas seulement. Stosujemy ją wtedy, kiedy grzeszymy, On peut utiliser cette règle quand on pêche, ale też wtedy, mais aussi kiedy popełniamy małe błędy w codziennym życiu. quand on fait des petits fautes dans la vie de tous les jours. Więc Biblia pokazuje nam, jak żyć duchowo Donc la Bible nous montre spirituellement i daje nam te zwyczaje, cielesne zwyczaje, et elle nous donne aussi le coutume charnel, takie w codziennym życiu, les habitudes de tous les jours, w pracy, au travail, w domu, à la maison, jak żyć, comment vivre żeby dobrze żyć pour vivre bien z Bogiem. avec Dieu. A więc pierwszy jest łatwy. Et donc la première, c'est facile. Przyznaj się. Donc avoue, Proste, nie? facile. Ja tutaj widzę pastora, nie tak proste. Je vois le pasteur qui tourne la tête. C'est pas si facile. I ma rację. Et il sait très bien. Bo to jest tak naprawdę Car en vérité, ta najtrudniejsza część. c'est la plus difficile de partie. Tak samo jak mówiliśmy tydzień temu, Comme nous avons dit la semaine passée, trudno jest się przyznać, c'est difficile d'avouer że szło się całą drogę do morza qu'on a marché tout le chemin à la mer w złą stronę. dans le mauvais sens. Albo że szło się GPS-em w złą stronę. Ou peut-être qu'on a suivi le GPS, mais dans le mauvais sens. Trudno jest się przyznać, C'est difficile d'avouer. że myślałeś, że całą drogę idziesz za Bogiem, Quand tu penses que tu suives Dieu, a szłeś tylko za własnymi pożądliwościami. mais en réalité, tu as suivi tes propres désirs. Trudno jest powiedzieć, C'est difficile de dire że popełniłeś błąd, que tu as fait une erreur. kiedy twoja rodzina, Quand ta famille, twoja żona, ta femme, twoi przyjaciele tes amis, czekali, aż zrobisz coś dobrego. ils ont attendu que tu fasses quelque chose de bien. Trudno jest się przyznać, C'est difficile d'avouer bo dotyka to naszego ego, car ça touche notre ego, tego kim jesteśmy, qui nous sommes. a zawsze chcemy zrobić Et on a toujours envie de faire jak najlepiej. bien. I w Biblii był pewien mąż Boży, Et dans la Bible, nous pouvons trouver un homme de Dieu który bardzo dobrze zaczął, qui a commencé très bien, ale który w miarę źle skończył. mais qui a fini mal. Był to Saul. C'était Saül. Saul był mężem Bożym, C'était un homme de Dieu, był królem, il était un roi. osobą, która miała Boże namaszczenie. Il était oint par Dieu. I przez jeden błąd, Et à cause d'une faute, przez jeden błąd, une faute, dlatego że posłuchał złych osób, car il a écouté des mauvaises personnes, popełnił wielki błąd. il a fait une grande erreur. I otwórzmy pierwszą księgę Samuela, Donc nous allons ouvrir premier livre de Samuel, 15 rozdział, 15, 13 werset. à partir du 13. A gdy Samuel przyszedł do Saula, Saul mu powiedział: błogosławiony jesteś przez Pana, wypełniłem słowo Pana. Lecz Samuel powiedział: a co to za beczenie owiec w moich uszach i co to za ryk wołów, który słyszę? Saul odpowiedział: przyprowadziłem je od Amalekitów. Lud bowiem oszczędził to, co najlepsze z owiec i wołów, aby je ofiarować Panu, Twemu Bogu. To zaś, co pozostało, wytępiliśmy. Wtedy Samuel powiedział to Saulowi: stój, a powiem ci, co Pan mówił do mnie tej nocy. Odpowiedział mu: powiedz, Saul rzekł. Czyż to nie ty wtedy, gdy byłeś mały w swoich oczach, stałeś się głową pokoleń Izraela i Pan namaścił cię na króla nad Izraelem? Potem Pan posłał cię w drogę i powiedział: idź, wytrać tych grzeszników, Amalekitów i walcz z nimi, aż ich wytępisz. Dlatego więc nie posłuchałeś głosu Pana, lecz rzuciłeś się na łup i uczyniłeś to zło w oczach Pana. Wtedy Saul odpowiedział Samuelowi: przecież posłuchałem głosu Pana.
poszedłem drogą, którą mnie posłał Pan i przyprowadziłem Agaga, króla Amalekitów, a Amalekitów wytraciłem. Lud natomiast wziął z łupu owce i woły, najlepsze z tego, co miało być zniszczone, aby je ofiarować Panu, Twemu Bogu, w Gilgal. Samuel odpowiedział, czy Pan ma takie samo upodobanie w całopaleniu i ofiarach, jak w posłuszeństwie głosowi Pana? Oto posłuszeństwo jest lepsze niż ofiara. Lepiej jest słuchać, niż ofiarować tłuszcz baranów. Samuel se rendit vers Saül et Saül lui dit, « Sois béni de l'Éternel. J'ai accompli la parole de l'Éternel. » Samuel dit, « Qu'est-ce que donc ces bêlements de brebis qui parvient à mes oreilles et ces mugissements de bœuf que j'entends ?» Saül répondit, « Ils les ont amenés de chez les Amalékites, parce que le peuple a épargné le meilleur brebis et le meilleur bœuf afin de les offrir en sacrifice à l'Éternel, ton Dieu. Le reste nous avons voué à la destruction. » Samuel dit, « Arrête, je vais te révéler ce que l'Éternel m'a dit cette nuit. » Saül lui dit, « Parle. » Samuel dit, « Alors que tu étais petit à tes propres yeux, n'es-tu pas devenu le chef des tribus d'Israël et l'Éternel ne t'a pas destiné par onction pour que tu sois roi sur Israël? L'Éternel t'avait envoyé en disant, « Va vouer à la destruction ces pécheurs que sont les Amalécites. Tu leur feras la guerre jusqu'à ce que tu aies exterminé tout le monde. Pourquoi n'as-tu pas écouté l'Éternel? Pourquoi tu t'es jeté sur le butin et tu as fait ce qu'il désapprouve? » Saül répondit à Samuel, « J'ai écouté l'Éternel et j'ai suivi la voie où il m'envoyait. J'ai ramené Agagag, le roi d'Amalek, et j'ai voué les Amalécites à la destruction. Mais le peuple a pris le butin, le meilleur brebis et le meilleur bœuf, qui doivent être consacrés afin de les offrir en sacrifice à l'Éternel, ton Dieu. » Samuel dit, « L'Éternel trouve-t-il autant de plaisir dans le holocauste et les sacrifices que dans l'obéissance à sa voix? Non, l'obéissance vaut mieux que les sacrifices et l'écoute attentive vaut mieux que les graisses de bélier. » Kiedy Saul miał zaatakować Amalekitów, Donc quand Saül devait tuer les Amalékites, dostał pewien rozkaz. il a reçu une ordre, Nie bierz nic od nich. ne prends rien de chez eux. Masz ich wytracić, Tu dois les tuer ale masz nic od nich nie brać. et tu dois rien en prendre. I Saul Et Saül, nie posłuchał tego. il n'a pas écouté. Dalej tłumaczy to. Et il essaye d'expliquer, Mówię, nie zrobiłem temu dlatego, że... je n'avais pas fait ça car Bo mój lud prosi, abym to zrobił. mon peuple a demandé de le faire. I Saul popełnił pewien błąd. Et donc Saül a fait une erreur, Nie posłuchał się tego, il n'a pas écouté co Bóg od niego wymagał. ce que Dieu lui a demandé. I myślę, że w tym momencie, Et je pense à ce moment-là, kiedy rozmawiał z prorokiem, quand il parlait avec le prophète, to musiał mieć dużo myśli w głowie. il a dû avoir beaucoup de pensées dans sa Czemu ja tête. to zrobiłem? Pourquoi j'ai fait ça? Czemu nie posłuchałem się? Pourquoi je n'ai pas écouté? Czemu słuchałem się bardziej ludu niż Boga? Pourquoi j'ai écouté le peuple et pas Dieu? Ale jednak postawa Saula Mais l'attitude de Saül była dobra, était bonne. bo dalej czytamy. Car plus loin nous lisons, Wtedy Saul powiedział do Samuela, zgrzeszyłem, ponieważ przekroczyłem rozkaz Pana i Twoje słowa, gdyż bałem się ludu i posłuchałem jego głosu. alors Saül dit à Samuel, j'ai péché, car j'ai enfreint l'ordre de l'Éternel et tes paroles. J'ai eu peur de ce peuple et je l'ai écouté. Saul popełnił błąd, Donc Saül a fait une erreur, ale się przyznał do niego, mais il a avoué. że tak, Panie, Il a dit, oui Seigneur, tak, Samuelu, oui nie Samuel, posłuchałem się Pana. je n'ai pas écouté Dieu. Czy nie jest czasami tak u nas w życiu, Est-ce que parfois ça n'arrive pas dans notre vie, że robimy coś, qu'on a fait quelque chose, posłuchamy się ludzi wokół nas, on écoute les gens autour de nous zamiast słuchać się Boga. au lieu d'écouter Dieu? I kiedy myślimy, czemu tak zrobiliśmy, Et après, quand on pense, mais pourquoi on a fait ça? to przychodzi nam 1000 wymówek. Alors on a mille excuses. Albo to, albo Parce tamto, parce que bo byłem zmęczony, j'étais bo fatigué, byłem zły, j'étais fâché, bo mi się nie chciało. je ne voulais plus. Każdy z nas Chacun de nous popełnia błąd. fait des erreurs. W Księdze Kaznodzieja Et dans le livre de jest Ecclésiaste, napisane, il est écrit, nie ma na ziemi człowieka sprawiedliwego. non, il n'y a sur terre aucun homme juste. Nie ma na ziemi człowieka, Donc il n'y a aucun homme który nie popełniłby błędu, qui est juste et qui ne fasse pas des erreurs. który by tylko dobrze czynił i nie grzeszył. Qui fasse le bien et qui ne pêche jamais.
Tutaj mamy przykład, kiedy nieposłuszeństwo było wobec Boga. Donc ici, on peut voir que la désobéissance à Dieu, To był grzech. c'était un péché. Samuel popełnił błąd. Samuel? Saul popełnił błąd. Saoul a fait une erreur. Nie posłuchał się Boga. Il n'a pas écouté Dieu. Ale takie sytuacje Mais ces situations, mamy też w codziennym życiu. on les a aussi dans notre vie quotidienne. Robimy jakieś błędy w pracy. On fait des erreurs dans notre travail. Tydzień temu La semaine passée, miałem pewien produkt, j'avais un produit który musiałem wysuszyć. que je devais sécher. Wstawiłem go do takiego specjalnego piekarnika. Et donc, je l'ai mis dans une espèce de four spécial. Nastawiłem na 100 stopni J'ai mis 100 degrés w pracy. au travail. Myślę, okej, po godzinie wrócę, będzie pewnie suche. Et puis, je me suis dit, je vais retourner après une heure, ça sera bon. Wracam po godzinie, Donc, j'arrive après une a heure to dalej jest mokre. et c'est toujours mouillé. To ja sobie myślę, Alors, je me dis, nastawię na 200 stopni je vais mettre 200 i rano degrés wrócę et après, je reviens i będzie suche. et ça sera sèche. Rano wracam, Et donc, le matin, j'arrive, otwieram piekarnik, j'ouvre le four a tam śmierdzi et ça pue. gazem. Ça pue le gaz. Bo w tym produkcie, co miałem, Car dans le produit que j'avais, był składnik, un un element, élément, ten sam, który się daje do gazu, c'est le même qu'on ajoute au gaz. aby czuć, że ulatnia się gaz w domu. Pour sentir que les gaz s'enfuient. Ja szybko zamknąłem ten piekarnik, Donc je vite fermé ce four tak myślę. et je me dis, Jak szef się dowie, si mon boss va apprendre, to salę w banie normalnie. alors ça va être mal pour moi. To tak śmierdziało, Ça puait tellement. że jak otworzyłem te drzwi przez 30 sekund, Quand j'ai ouvert cette porte pendant 30 secondes, to takie pomieszczenie jak 2 razy to, donc une chambre 2 fois plus grande que ici, to tak śmierdziało, ça sentait tellement fort że ludzie z zewnątrz czuli to. que les gens à l'extérieur l'ont A senti. ja drzwi pozamykałem. Et moi j'ai fermé toutes les portes. I od razu panika. Et j'ai paniqué. I myślę tak, potwieram okna, Et je me suis dit, je vais ouvrir les fenêtres. wywietrzę. Je vais faire sortir Nic cette nie będzie odeur. czuć. Personne ne sentira rien. Szybko potwierałem okna, Et donc j'ai vite ouvert toutes les fenêtres. potem otwieram znowu ten piekarnik, Et donc je ouvre à nouveau le four a to znowu cuchnie. et ça pue de No nouveau. nie da się, no. Pas possible. No to dobra, biorę telefon, Alors j'ai pris mon téléphone. piszę do głównego odpowiedzialnego za takie, u nas to się mówi, accident? Aha. Wypadki. Wypadki. Et donc j'ai écrit un message pour le responsable des accidents. No i piszę, no. Et donc j'écris, Stawiłem do piekarnika, j'ai mis dans le four 200 stopni, sur 200 nie degrés. pomyślałem. J'ai pas pensé. Chciałem się szybko pójść do domu. Je voulais vite partir à la maison. No i teraz śmierdzi w tam laboratorium, no. Et maintenant ça sent vraiment mauvais partout. No i przyszedł tam, nie był zły. Et donc il est venu, il n'a pas été fâché. Powiedział, dobrze, że powiedziałeś, Il m'a dit, c'est bien que tu me l'as dit. bo gdybyś nie powiedział, Car si tu l'avais pas dit, to byśmy wszędzie szukali dziury w rurach alors on aurait cherché des trous dans les gazowych. des gaz. Przyjechała pewnie straż pożarna, Les pompiers se seront venus, policja la police, i wtedy dopiero et là, ça serait byłby wielki problem. un grand problème. Sami myślimy, że nie przyznając się do błędu, Parfois, on pense que si on n'avoue pas la faute, oszczędzimy sobie problemów. on va ne pas avoir de problème. No bo nikt nie będzie wiedział, Car personne va apprendre, no bo się zapomni. les gens vont I oublier, jakoś to będzie. et ça passera. Ale gorzej jest, Mais c'est pire kiedy właśnie przez to, że nie przyznajemy się do naszych błędów, que si jamais on n'avoue pas, niszczymy relacje z ludźmi, on détruit des relations avec des gens, w rodzinie, dans la famille, w kościele, à l'église, w pracy. au travail. Przez taki mały błąd, À cause des petits fautes, gdybym się nie przyznał, quand on n'avoue pas, miałbym wielkie problemy. si j'avais pas avoué, j'aurais eu des grands problèmes. Nie tylko z szefem, Pas seulement avec mon boss, ale jest Wydziałem Odpowiedzialności, mais aussi avec des gens responsables, Bezpieczeństwa, de la sécurité, Policji la police i Straży Pożarnej. et le pompier. Czasami przyznać się do błędu jest trudno, Parfois, c'est difficile d'avouer la faute, bo boimy się konsekwencji. car on a peur des conséquences. Ale każdy akt Mais chaque fait niesie konsekwencje. apporte des conséquences. Saul zapłacił wielką cenę Saül a payé un prix très fort za swój błąd, pour sa faute, bo stracił namaszczenie. car il a perdu son onction. Ale mógł jeszcze, Mais il aurait pu encore, nawet jeśli nie mógł być znowu królem, même s'il pouvait plus être roi, mógł być pod błogosławieństwem, il aurait pu être sur la bénédiction. gdyby zaakceptował swoje konsekwencje. Si il avait accepté les conséquences. I zamiast gonić za Dawidem, Et au lieu de poursuivre David próbując go zabić, en essayant de le tuer,
mógł mu błogosławić. il aurait pu le bénir. Mógłby mu pomóc Il aurait pu lui aider w byciu królem, de devenir un roi. ale podjął złą decyzję Mais il a pris une mauvaise décision przez własne ego. à cause de son propre ego. Trudno jest się przyznać, C'est difficile d'avouer, ale jest coś, mais il y a quelque chose, jest ktoś, il y a quelqu'un który może nam pomóc. qui peut nous aider. Po pierwsze jest to Bóg. Si je dis que c'est Dieu, Po pierwsze jest to Bóg. tout d'abord c'est Dieu, Pierwszą osobą, la première personne która zawsze będzie chciała Cię wysłuchać. qui voudra toujours t'écouter, Nawet wysłuchując wszystkie Twoje wymówki. même en connaissant toutes tes excuses, To jest Bóg. c'est Dieu. Bo On zna Twoje serce. Car il connaît ton cœur, On zna Twoje życie. il connaît ta vie, On wie, co się z Tobą dzieje. il sait ce qui se passe avec toi. Ale On chce, Mais il veut abyś rozmawiał z Nim. que tu parles avec lui, Abyś mówił que tu lui dises to, co zrobiłeś. ce que tu as fait, Abyś przyznał się. que tu puisses avouer. Tak, Oui, popełniłem błąd. j'ai fait une erreur. I jest w przypowieściach Et dans le proverbe, takie zdanie, które mówi: il y a une phrase qui dit nie zazna szczęścia, kto błędy swe ukrywa, kto je wyznaje. Porzuca ten miłość, kto je poznaje, porzuca, ten miłosierdzie dostąpi. celui qui cache ses transgressions ne réussira pas, mais on aura compassion de celui qui reconnaît et les abandonne. Ten, który chowa Donc celui qui cache swoje błędy, ses transgressions nie będzie szczęśliwy. ne sera pas content. Ale kto je porzuca, Mais celui qui les kto je abandonne, wyznaje, qui les avoue, ten dostąpi miłosierdzia. celui-là, il aura la miséricorde. I mamy potężnego Boga, Nous avons un Dieu puissant który jest w stanie nam przebaczyć, qui est capable de nous pardonner, nas zmienić. qui est capable de nous changer. Ale nasz pierwszy krok Mais notre premier pas, to jest przyznać się. c'est de avouer. Faktycznie popełniłem błąd. Oui, je fais une erreur. Mam wymówki, J'ai des excuses które mogłyby mnie wytłumaczyć, qui pourraient m'expliquer. ale faktycznie Mais oui, popełniłem błąd. j'ai fait une erreur. Jest druga osoba, druga grupa osób, Et il y a une deuxième groupe de personnes które mogą Ci pomóc. qui pourront t'aider. To są osoby w Kościele, C'est des personnes à l'église, bracia i siostry, le frère et les sœurs, którzy bardzo chętnie qui avec plaisir pomogą Ci. vont t'aider. Możesz przyjść, Tu peux venir, porozmawiać tu peux parler i powiedzieć wszystko to, co masz na sercu. et tu peux leur dire tout ce qu'il y a sur ton cœur. I mamy w liście Jakuba takie zdanie: wyznawajcie zatem sobie nawzajem grzechy, módlcie się jeden za drugiego, byście odzyskali uzdrowię. Wielką moc posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Et dans Jacques, nous pouvons lire avouez-vous donc vos fautes les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin d'être guéris. Mamy wsparcie z dwóch stron. Donc nous sommes encouragés de deux côtés. Mamy wsparcie od potężnego Boga Nous sommes encouragés par Dieu i od wspaniałych ludzi et des gens formidables wokół nas, autour de nous którzy wysłuchają. qui sont capables d'écouter. Wiecie, tak samo jak zasada 3P pomaga nam iść naprzód. Comme cette règle de 3P nous aide à avancer, Dobry przyjaciel un bon ami, to są trzy wy. c'est 3W. Wysłucha, Il écoutera, wesprze, il va encourager wymarze. et il va effacer. Wysłucha, Il va écouter bez osądzania. sans interrompre. Po prostu wysłucha. Tout simplement, il va écouter. Po to, aby wysłuchać, Pour écouter, tout simplement. a nie wytykać. Et ne pas montrer toutes tes fautes. Bo on już sam sobie to wytknął. Car il l'a déjà vu dans sa propre Nie vie. potrzebuje, aby inny mu to wytykał. Et donc, il n'a pas besoin de le faire pour les autres. Ale potrzebuje kogoś, Mais il a besoin de quelqu'un kto go wysłucha. qui va l'écouter, Kogoś, kto go wesprze. quelqu'un qui va l'encourager. Nie będzie mu przytakiwał. Il ne dira pas oui surtout. No dobra, masz wymówki, no. Oui, tu as des Nie excuses. popełniłeś wcale błędu. Oui, tu n'as pas fait d'erreur. Wsparcie Et il va encourager. polega na tym, Encouragement, żeby rozmawiać. ça veut dire parler Mówić, ale wiesz, et dire aussi, powinieneś zrobić tak albo tak, tu devrais faire ainsi ou ainsi. bo tak będzie lepiej. Ça sera mieux pour toi. Pomodli się o ciebie. Je vais prier pour toi. Pójdzie z tobą. Il va te suivre aussi. Jeśli trzeba gdzieś pójść. S'il faut aller quelque part, Kiedyś na takim obrazku je me souviens sur une image, był taki pan, który tonął w wodzie il y avait quelqu'un qui était en train de se noyer i krzyczał o pomoc. et il appelait secours. I obok niego przechodził inny pan. Et à côté, il y avait un autre monsieur qui passait. I ten krzyczy, pomóż mi, pomóż mi. Et donc, il est en train de crier, aide-moi, aide-moi. A ten drugi powiedział, Et l'autre, il dit, będę się o ciebie modlił.
Je vais prier pour toi. I poszedł sobie. Et il est parti. To nie jest to. C'est pas ça. Wsparcie. L'encouragement, Oczywiście, bien sûr. modlitwa jest potrzebna, La prière, on en a besoin. ale trzeba praktycznego wsparcia. Mais il faut aussi encourager en pratique. To tak jakby Marcin chodził na ulicę do bezdomnych. C'est comme si Martine allait chez les sans-abri. Jesteście głodni? Vous avez faim? Pomodlę się o was. Ok, je vais prier pour vous. Abyście już nie byli głodni. Comme ça, vous aurez plus faim. Sobie poszedł. Et il part. Nie. Non. Marcin powiedział, chcę być praktycznie przyjacielem. Martine a dit, nous voulons être des amis pratiques. Chcę wspierać. Je veux encourager, Praktycznie. pratiquement, Tak jak Jezus uczył. comme Jésus nous a appris. Nakarmcie tych, Donnez à manger co są głodni. pour ceux qui ont faim. Nie mówił, módlcie się o tych, co są głodni. Il n'a pas dit prier pour ceux qui ont faim. Aby już nie byli głodni. Et comme ça, ils vont arrêter d'avoir faim. Ale mówił, nakarm ich. Mais il a dit, donne-leur à manger. Jeśli ktoś nie ma ubrań, Si quelqu'un n'a pas de vêtements, nie módl się, aby spadły mu ubrania z nieba, ne prie pas pour que les vêtements tombent du ciel, ale daj mu ubrania. mais donne-lui Albo des kup mu vêtements. ubrania. Ou achète. To jest praktyczne wsparcie. C'est ça l'encouragement en pratique. I ostatnie, Et le dernier, najtrudniejsze. le plus difficile, Wymasz. efface. Nie rozgaduj. Et donc ne parle pas autour, Nie wspominaj. ne rappelle pas, Nie mów innym. ne dis pas aux autres, Wymasz. efface. Jakby tego nie było. Comme ça, il n'y en a plus. Kiedy ktoś tobie coś mówi, Si quelqu'un t'a dit quelque chose, kiedy ktoś tobie się zwierza, si quelqu'un s'est confié en toi, rób jak Bóg. fais comme Dieu, Wymasz to. efface. Nie wspominaj. Ne pense plus, Wokół siebie. ne parle pas autour. Bo inni Car les autres, może nie są tak dobrze przyjaciółmi jak ty. peut-être qu'ils ne sont pas des bonnes amies comme toi. Bo inni Peut-être les autres, może nie wspierają tak jak ty wspierasz, ils ne vont pas encourager comme toi, ale może będą pogrążać. mais ils vont peut-être noyer la personne. Pomyśl, jeśli ktoś tobie ufa Et dis-toi, si quelqu'un te fait confiance i mówi tobie coś, co ma na sercu, et il te dit ce qu'il y a sur son cœur i mówi to tobie, et il te le dit à toi a nie komuś innemu, et pas aux autres, to jest temu przyczyna. I ja nie raison. il y a une raison. Dlatego, że jesteś dobrym przyjacielem Que tu es une bonne amie i on tobie ufa. et il te fait confiance. Nie pozwól, Et donc ne permets pas, przez mały błąd, à cause d'une petite faute, abyś stracił tą ufność. que tu puisses perdre cette confiance. Grzech mój wyznałem Tobie i nie ukryłem mojej winy. Rzekłem, wyznaję nieprawość moją wobec Pana, a Ty darowałeś winę mego grzechu. To jest tekst z psalmu 32, 5 werset. Dans le psaume 32, 5, nous pouvons lire « Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché ma faute. J'ai dit, j'avoue ma transgression à l'Éternel. » Jeśli popełniłeś grzech wobec Boga, Donc, si tu as commis un péché envers Dieu, to przyjdź do Niego. alors viens vers lui, Przyznaj się. avoue. Jeśli popełniłeś błąd wobec kogoś innego, Si tu as fait une erreur envers de quelqu'un d'autre, przyjdź do Niego viens à cette personne i przyznaj się. et avoue. Faktycznie nawaliłem. Oui, j'ai fait quelque chose de mon Miałem te garnki umyć, ale nie umyłem, no. Ouais, je devais laver la vaisselle, mais je n'ai pas fait. Wiem, byłem zmęczony, nie chciało mi się, mam wymówki, ale przepraszam. Oui, j'étais fatiguée, j'avais plus envie, mais je suis désolée. Miałem zrobić Je devais faire i nie zrobiłem. et je n'ai pas fait. Często Souvent, mówię to swojej żonie. je le dis à ma femme. Obiecuję jej, Je promets że umyję te garnki, que je vais faire la vaisselle a później przychodzę do domu et puis je rentre à la maison i znajdę 1000 wymówek, aby tego nie zrobić. et je vais trouver 1000 excuses No bo pour muszę ne pas le kazanie faire. przygotować, Car je dois préparer la muszę to, muszę prédication, zrobić. je dois faire autre chose. Nie, Non, popełniłem błąd. j'ai fait une erreur. Powinienem umyć te garnki, Je devais faire la vaisselle, ale tego nie zrobiłem. mais j'ai pas fait. I błąd jest po mojej stronie. Et la faute est de mon côté. Ale to się na tym nie kończy. Mais ça s'arrête pas là. Na początku miałem nazwać to 4P, Au début, je devais l'appeler 4P, ale myślałem, że to trochę za dużo P wychodzi. mais je me suis dit c'est trop de P. Więc te dwa, które miały być oddzielnie, Donc les deux qui devaient être séparément, dałem razem. je les ai mis ensemble. Pokutuj. Donc réponds-toi. Pokuta ma dwie w sobie rzeczy. La repentance a deux choses en soi. Pierw przyznaję się, Tout d'abord, j'avoue, wtedy wchodzę w pokutę puis je rentre dans la repentance, i po pierwsze przepraszam za swój błąd. et tout d'abord, je m'excuse, Bo mogę powiedzieć, zrobiłem błąd, car je peux dire j'ai fait une faute, ale nie przeproszę. mais je ne demande pas l'excuse. Więc przyznaję się do błędu, Donc j'avoue, przepraszam za błąd je fais des excuses, i staram się, et ensuite j'essaye aby już go nigdy nie de popełnić. ne plus le faire.
zmieniam swoje myślenie Donc je change ma façon de penser, i swoje postępowanie, ma façon de réagir, aby pamiętać o tym, pour se souvenir aby tego błędu już nie de popełniać. ne plus faire même erreur. I tak samo jak w pierwszym punkcie, Et comme dans le premier point, pokuta jest głównie przedstawiona w Biblii wobec Boga. la repentance est montrée dans la Bible envers Dieu. Popełniamy jakiś grzech, Donc nous commettons un péché, wyznajemy, on l'avoue, przepraszamy on demande pardon i nawracamy się, et ensuite on se répond. czyli zmieniamy swoje myślenie. Donc on change notre façon de penser. Nie będę już tak robił, Je ne vais plus le faire bo to nie podobało się Bogu, car ça ne plaît pas à Dieu, bo zrobiłem to z złego punktu widzenia. car je le fais d'un mauvais point de vue. Zrobiłem to może z własnego ego, Je le fais par mon propre ego, zachcianek, par mes propres désirs, a może jak Saul, ou peut-être comme Saül, bo inni wymagali czegoś od niego, car les autres me demandaient de le faire a on nie był w stanie powiedzieć nie, et il était incapable de dire non, ale poszedł za tym. mais il l'a suivi. I wtedy mamy tą drugą część przysłów, czyli kto ukrywa swe grzechy, nie będzie miał szczęścia, ale kto je wyznaje, czyli kto przyznaje się i porzuca, czyli pokuta, dostąpi miłosierdzia. Donc dans le proverbe, nous avons « Celui qui cache ses transgressions ne réussira pas, mais on aura compassion de celui qui les reconnaît et les abandonne. » I czytamy w Rzymian 12 rozdziale 2 wersecie. Et dans le Romains 12:2, nous pouvons lire Nie bierzcie więc wzorców z tego świata, lecz przemieńcie się przez odnowienie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Ne vous conformez pas au monde actuel, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin de discerner quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Jeśli popełniłeś błąd, Donc, si tu as fait une erreur, przyznałeś się do niego, tu as avoué, to teraz masz czas, maintenant tu as le temps, aby przed Bogiem devant Dieu, przeprosić Go, de lui demander pardon. powiedzieć, ja już nie chcę tak robić. Je lui dis, je n'ai plus envie de le faire. Chcę zmienić swoje myślenie. Je veux changer ma façon de Wiem, penser. że zrobiłem źle. Je sais que je faisais mal. I pomóż mi, Panie. I pomóż mi, Panie. Seigneur, aide-moi Zmienisz moje myślenie. de changer ma façon de penser. To czemu tak zrobiłem? Pourquoi j'ai fait ainsi? Teraz praktycznie, Maintenant, pratiquement, sam jak z tymi garnkami w zlewie. comme avec la vaisselle, Popełniłem błąd, j'ai fait une erreur, przepraszam je m'excuse i staram się, et ensuite j'essaye żeby już tak nigdy nie było. de ne plus le faire. Aby już nigdy nie było tak, De ne plus, że kiedy wrócę do domu, kiedy moja żona wróci do domu, pour que ça n'arrive jamais quand ma femme va rentrer à la maison, aby garnki były w zlewie. que la vaisselle soit encore dans le levier. Czy to znaczy, że za każdym razem tak będzie? Est-ce que ça veut dire que ça sera toujours comme ça? Że już nigdy nie zapomnę myć garnków? Que je vais jamais oublier de faire la vaisselle? Nie, Non. ale podjąłem decyzję, Mais j'ai pris une décision że będę starał się, que je vais essayer, że będę zmieniał się. que je vais me changer Dlatego, parce que, że go kocham. car je l'aime. Tak samo jak u Boga. Pareil pour Dieu. Chcemy nie grzeszyć i chcemy zmieniać się, Nous voulons pas pécher et nous voulons changer dlatego że Bóg nas kocha. car Dieu nous aime I chcemy odkryć tym, kim jesteśmy et nous voulons découvrir qui nous sommes w Bogu. en Dieu. Jest taki fajny werset, Il y a aussi un verset sympa którego nie pamiętałem, que je me souvenais plus. w księdze Joela. C'est dans Joël, W Starym Testamencie dans l'Ancien Testament. pokuta miała bardzo praktyczny punkt widzenia. La repentance avait un point de vue très pratique. Manifestowała się przez rozdarcie szat Donc ça s'est manifesté par déchirer ses propres vêtements albo obsypać się popiołem. pour jeter du cendre sur soi-même. I kilka razy czytamy w Biblii takie fragmenty, gdzie mężowie Boży Et plusieurs fois on peut lire dans la Bible où les hommes de Dieu, rozdzierali swoje szaty, ils déchiraient leurs propres vêtements a posypywali się popiołem. et ensuite ils jetaient du cendre sur lui. A czytamy w księdze Joela: Et donc chez Joël nous lisons: rozdzierajcie swoje serca, a nie swoje szaty. Déchirez vos cœurs et non vos habits I nawróćcie się do Pana, waszego Boga, et revenez à l'Éternel votre Dieu. bo On jest łaskawy i miłosierny, Car il fait grâce, il est rempli de compassion, nieskory do gniewu i hojny w miłosierdziu lent à la colère et riche en bonté, i żałuje nieszczęścia. et il regrette le mal. Kiedy przyjdziesz do Boga, Quand tu viens à Dieu aby pokutować, pour te repentir, aby zmienić się,
pour te changer. Bóg się nie będzie mówił, Dieu ne te dira pas, aha, hein, mam ciebie. je t'ai eu. Wiedziałem, że ci się nie uda. Je savais que tu vas pas Wiedziałem, arriver. że upadniesz. Je savais que tu vas tomber. Nie, Bóg taki nie jest. Dieu n'est pas ainsi. Bóg mówi, Dieu wiem, dit, że jest trudno, je sais que c'est difficile pour ale toi, mogę ci pomóc. mais je peux t'aider. I chcę ci pomóc. Je veux t'aider. I chcę cię podnieść. Je veux te soulever. Chcę iść z tobą dalej. Je veux marcher avec toi ensemble, Tak samo jak z dobrym przyjacielem. comme avec un bon ami. Chcę cię wziąć, Je veux te prendre, nawet na plecy, jeśli trzeba, même s'il faut sur mon dos, abyśmy zaszli dalej, pour que nous puissions arriver plus loin, abyś mógł być wolny. pour que tu puisses être libre. I ostatni punkt. Le dernier point, Pamiętaj. souviens-toi. Wiemy, że Bóg nie wspomina naszych grzechów. Nous savons que Dieu ne rappelle plus nos péchés. I nie chodzi mi o to, abyś pamiętał w sobie to, co zrobiłeś złego. Il ne s'agit pas de retenir en toi ce que tu as fait de mauvais Aby w kółko żyć w takim potępieniu. et de vivre avec cela. Ale chodzi o to, że jest w takiej pewnej piosence. Mais il s'agit de, comme dans une chanson, I miej w pamięci. I miej w pamięci. et souviens-toi, I miej w pamięci. et souviens-toi. Każdy znak łaski od Pana. Toutes les signes de grâce de Dieu. Miejmy w pamięci. Et donc, souvenons-nous Każdy znak łaski od Pana. toutes les signes de grâce de Dieu. Bo każdy błąd Car chaque faute doprowadza nas nous amène bliżej i bliżej encore plus près do Boga. Do Dieu. Bo to znaczy, że De Dieu. apostoł Paweł mówi, Apôtre Paul dit, nie grzeszcie dużo, ne faites pas beaucoup de péchés aby było więcej łaski. pour avoir plus de grâce. Więc nie mówię wam teraz, Donc je ne vous dis pas maintenant, pełnicie pełno błędów, faites beaucoup d'erreurs abyście byli bliżej Boga. pour être plus près de Dieu. Ale wiecie, że tam, gdzie jesteście słabi, Mais là où vous êtes faible, tam Bóg może być wywyższony. Dieu peut être élevé. Tam, gdzie popełniasz błędy, Là où tu fais des erreurs, faktycznie jest upadek, oui, tu tombes. ale wtedy Boża miłość Mais à ce moment-là, l'amour de Dieu, i znak łaski od Pana le signe de la grâce de Dieu, może się manifestować. peut être manifesté. Więc widzicie, że Bóg jest w stanie Et donc vous voyez que Dieu est capable zmienić de changer nasze błędy nos fautes w coś dobrego. en quelque chose de bien. Oczywiście będą konsekwencje, Bien sûr, il y aura des conséquences. ale kiedy zmienimy swoje myślenie, Mais quand nous allons changer notre façon de penser, kiedy pozwolimy, aby Bóg nas zmienił, quand nous allons permettre à Dieu de nous changer, to już nie będziemy popełniać tych błędów alors on fera plus de cette erreur. i będziemy pamiętać Et nous allons nous souvenir wszystkie znaki łaski od Pana. toutes les signes de grâce de Dieu. Wszystkie znaki łaski od Pana. Toutes les signes de grâce. Dzisiaj było krótko, Aujourd'hui, c'était court, ale pamiętajcie, mais souvenez-vous, przyznaj się, à vous, pokutuj, réponds-toi pamiętaj, et souviens-toi. a zawsze będziesz szedł do przodu, Et tu vas toujours a avancer. Bóg będzie zawsze z tobą. Et Dieu sera toujours avec toi. Bóg zawsze cię będzie wspierał. Il va t'encourager toujours. I nie jest łatwo się przyznać. C'est pas facile d'avouer. Naprawdę nie jest łatwo. C'est vraiment pas facile. Kiedy konsekwencje mogą być wielkie, Et puis, il peut y avoir des grandes conséquences. ale wiemy, Mais je sais, że tak jak było cię w piosence, comme nous avons chanté aujourd'hui, wiem, że plany złego się nie spełnią. je sais que les plans du mal ne vont pas s'accomplir. Wiem, że plany złego się nie spełnią, Je sais que les plans du mal ne vont pas ale s'accomplir. ty obrócisz. Mais toi, tu changeras. Wszystko to, co zły chcą użyć przeciwko mnie, Tout ce que le mal a préparé contre moi, obrócisz to w dobro. tu vas le tourner en bon. Więc miejcie w pamięci. Donc, souvenez-vous, Przyznaj się, à vous, pokutuj, réponds-toi pamiętaj. et souviens-toi. Amen. Amen.